Momamedi dumela hohle mo mametseng phusalatso ya ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba mo Afrika FM o le hona teng. Ena ke nako ya lenaneo la re ntsha lepola ka jeno ke la 30 Phato selemo ke sa 2021. Lenaneo lena ke le o fang ditaba tsa moraorao tsa ho le haufi mmoho le bohashana ba ditaba. Ka nako nngwe taba re hle re tshetshetheleng hore be fele bafuputsi ba ditaba tsa ka jeno ke ba lehakola ditaba mme la hlophisetsa lena lenaneo kgaso ke le Mathabo Chobokwane ke o bela lona moyeng ha mohlophise moholo ke bua ka ntate Ratabane Ramainwane le Mesa Mohlone ya sa fanyeng ha re ke re lekole hore na ka ba tsa ka jeno di reng. Sekolo se phahameng sa Mphaki se re batswadi bohle ba barutwana ba sona ba tla bitsetswa phuthehong ya kgola koqo bekeng ena ho ya seka-seka tshenyo e bakilweng ke karolo ya barutwana ba ipitsang Marabele. Re tla re bua le motlatsi wa mookamedi wa sekolo e leng Ntate Leburu Phetang. Ntlha engwe re setopo sa mosadi wa Mmalehlakana Bothabothe ya ileng a kwetelwa ke dinokwane tse ileng tsa bolaya molekane wa hae ka la pele la 23 kgweding ena se fumanwe Nahathothe ka la botshelela la beke e fetileng lehlakoreng la Afrika Borwa ka thuso ya sepolesa sa Lesotho. Mme ke lokela ho bua mona le Ntate Kgati Belempi. Ntate Kgati Belempi ha ke o fumane mohaleng wa hao ntate mo sisinyeng he ba bang he le mo boetse go ntse ke mo batla monghadi Malakwane Matjhedi go sepolesa sa Tiatianeng se qeteletse se latile karolwana sephaka se fumanweng moeding wa ha Tsikwane le ha Mohatlane ka Moqebelo wa la 28 kgweding ena. Re tla bua le Ntate Matjhedi. Sebini sa mmino wa Famo se tsejwang ka lebitso la Phaila se sa diotlwaneng ha Kgwara Iberia se re se leboha mo Afrika FM ka tshehetso e matla ho sona ya ka mehla bohlokong le monateng. Re tla bua le yena Ntate Lekgowa Phaila Ntate Lerato Lekgowa e natswang ka lebitso la Phaila. Re tla re utlwa le yena re utlwa hona o re Morena wa Bobete Mahatleng Thabatseka o re matlo a mararo a moamane le yena a tshele ha pholoswa thepa e fokolang ya wona le batho ba bane ba neng ba leka ho wona. A tsheswa ke ba bang ba baahi ba motse oo ba tsejwang ka la 29 kgweding ena Mmamedi. Tla bua le Morena Matlotlo le tima Morena Matlotlo ha re o fumane mohaleng wa hao morenaka o tla be se le mosisinya he le mo bolelle hore nna le ena re itse re na le taba ka jeno. Basadi ba tlase dilemong ba matedile ha seiso mafeteng ba betswe dimpho tse kenyeletsang dijo ke o mong wa mekgatlo ikemetseng ka la 28 Phato e ne le la botshelela bekeng eo e fetileng. Re tla re bua le mme Mahadi Nkgabu hobane me dintle le tsika re mo fumane mohaleng wa hae. Lelapa la Mokgotho le Hatsolo Maseru le re ha le sa tseba hore na mora lona Mmope Mokgotho o tla phekolwa ke mang lefung la hloho le sa le mo tshwara dilemong tse ngata tse fetileng mme le kopa thuso ho ya ka mo thusang. Re tla re bua le Ntate Re Tshedisitswe Mokgotho mme ke e mong wa lelapa o tla re betsa rona motho no kopana ka lefu lena la hloho o tloa mono he re tla bua le mme Malekgowa Hlau e leng mosebeletsi wa bophelo metseng. Ke ka moo taba tsena di le ka teng mme ke se bile ke tlo simolla ka yona ena e ke tatellang ka yona Mmamedi ka mabaka ha ke etsa tjena ke simolla nna metsotso e 26 pele ho hora ya botshelela ho mo Afrika FM ha se ke be ra ba ra senyana ko Mmamedi taba dingata mo Afrika ke phutsalatso e mametseng ha jwale ke tlotla ke bua Ntate Re Tshedisitswe Mokgotho wena Mmamedi re utlwe lelapa le re ka nnete ba le se le hloka motho a ka tsebang ho fodisa Ntate Mmope lefu lena la hloka nnete ampe a etse jwalo. Ntate Re Tshedisitswe ke o amohela hore ntsha lephola ka jeno ha re ke re utlwe fela gona Ntate Mokgotho Ntate Mmope Mokgotho o sa le dilemo di kae o le mo di 50 hona jwale lefu le ha le bolelwa le mosimolotse ne nne le qale jwang ba tswa ikadile bobane e ne le ngwana bona la ngale ha le bohlalenyana le
Hamani. Wala bona le motho na le ma go hlalenyana. Ale khande go hlale bona wa be go fitelle le re bone se bo iphetula ntho ngwe re sa itseng. Hono go ya ba ho qaleba mo o go re fetsa tsa tsileno ha ba ke letsatsi lo le hopolang. Ne de me ne re sa le ba nyanyane haholo. Ha ke mo siya ka le mo tse di dira motshelo ba. Ba utlwa ba go dira ka ntho tsa bo di mo tsele shobele metsi mehlano ka le shobele metsi supileng. Ba le haholo. Empa ile a keteletse hlaela wa tsena jwale ha e sa le yona ena. Wa ni tlo utlwa motho a ka kgona go itsa maele fela ikele mo ikerang. Ha e sa le yona ya le bona o ntse ke bokudi. Dikgato tse lelapa le ileng la dinka e la ba dife? Wa dinageng ka mefuta mme dinageng tsena tsa makgowa dinageng tsa Sesotho thapelong dikerekeng ka go fapana hohle go motho e mong le mong ana fita re he ka bona le ka fumana thuso lelapa nne le ya batswadi ba lekile le gona ne re santsane re le banyanyane ha e sentse re le baholo le gona ga nna ga leka ka ntsena le ka nkane ne a tshempo fumana gore ntena neng e tla kokobela ala fela gona ba le dinana kgwedi tsena tse tharo May June July o na ntse hantle a ikuletse lapeng mono empa gona ba le boitse qati ya tate hele ntle le mono ntate ho bonahala e se motho a tsebang ho tsamaya teng ho no etsa le ba yona e ga o se go tsamaya o ne a qetelle a tshile le o dule no ne le itse wa le ha ntse le itse ha se motho a dilang lapeng mono ka mahohle mona bosiu ha ba le wa tsamaya jwale pele le gona ja hore ha e ka mo nna go bitse o tsamaile a khale ya go ya ba ha utlwe go le go ntse le tsa fitela le tshile go le sa kgone go hata jwale le tshela ka mokgobang go re le ne le fina ha ne a tlatsa ho no etsa la ba mo a yo jwale gona re se go fitile a sa le wa lo lapeng a sa o bulena le fina ha le tshile ha mka mo go mo be ha o o le dinya ka le di nana hore le hela gago jwale ha ba se mo ga lona ga le dikole ntse le bua le lo ne ntse le motho a nang tsa tseba o tsamana go yohle ona tsamaya hantle ona sena bothata ba o tsamaya ina o tsamaya ya ba yana kutsing ya mo ntate taba ena ke a setjhaba ha se fihlile phutsalatso mona moneno wa fumana hangata ka ga mebile meholo ya hatsolo mono le mokgwa wa hae wa hore ebe o tla tswa ka tlung le hlopha bang ho etsa la ba mme ba ga di tso mo ga kulang le fulero la so ba ba zama wa zama o yo wa mo tlo wa ngwa kalong a ne sa tsane re le ba tshaba tsa le re ne re mo fatshe re shire ba le ya ntse ga di tsino ba se ba le teng ma ga di ka fa tsa motho ka diketane yona ni ya ke bothata wa ba le tsina na wa bona se ile re sa di le la pe mo rona se re ile go na se re dira ga mo itela wa re utswa ona batho ba tla ba tse kana go ina na ke batho ba tla mo hlokomela ha kae e mo tla o bitsa ai na ja bona lona o tsine motho ha o phethela ditaba tsa hao ntate mokgotho o ka reng nna le ke re thuso le ona ba di dina ntse re lla mme re thuso e mo hohle mo e ka hlang ka le re ga e thabela mme wa mme ka go mang ka pa mang ya ka hlang ka ga o ka ba le kae ha re tla ya mo Momamedi a ka lekanya hore hona le dingaka mohlomong le baruti ba eng ba bui mona mo Afrika na le se kile la ka le ke le monke le mo ise ho tse ho ba bang ba bona tshetse ba bo mo Afrika ha go pole ka ona le ile ke ra mo tlisa go bona ho fumanile hore morotana o sa tsamaya ka setulwana se mabidi hape jana wa ana hle a una khasa ka bona etsa ona tsamaya ka matso le lo dule no hle a sa khona go hata ho ha ile o ya le gona ba le tsena o sa tsamaya ka o o tshwanetse sa tsamaya ka koloi ena dinya bonyane ke maentse a ile a etsa gore bonyane a tloe serameng seo se fatshe ona le mo Samaria aida ona taba eno
ntate ke le buile haholo ke dumela gore Mamedi o utlwile gore ka nnete le re le hloka thuso gore ngwane wa bolona a qetella a fodile tate Mokgotho ke le buile nako haholo wa bona Mamedi yo he ke yena ntate re tshedisitswe Mokgotho a bua ka yo moina wa hae gore ka nnete o hloka thuso e potlakileng ka nnete ha re ke re utlwele ka mosebetsi wa tsa bophelo metseng jwale wa hatsolo mo na yena o tla diteka ba shemele metsoro bedi la metsotso pele o hora ya botshelela ke tlo buisana le mme Malekgoahla o tla re hlalosetsa na yena bele ile e mongwe wa baahi ba sebaka seno sa hatsolo taba ena ile baahi ba tshwentse bang jwale yena ebile a gwetse ka tiba ya mosebetsi wa tsa bophelo metseng mme Malekgoa ga o amohela ho re ntsha lephola ka jeno a go hlo o bele Mamedi hore na lona le setjhaba jwale boemo bona ba ntate Mmope bo le tsietsa ho kae Aku mathabo ntate Mmope se phetsile yana ha tsho mona ka bona bothata bo nno ke kgola bo motho mo le mo motseng mona bo tshwentseng kaofela ntate Mmope re mo tsebile kana go etelele haholo le motho ya wa lefula hlogo ka nnete re la nna ga buisana le bo ntate o isa mona gona tabe ena e ka itshwa jwang le lelapa mme malefane haholo ke kgola ka ha yena motho a o finyane re neng re lokisa taba ha ya re a enne re ntse re ya ngakeng re hla mona mme ha re tsebe gona qetello ya hore motho o na re qetella re motho se ke fe hantle ene le motho a hlileng a bilang a fatsitswe pele a ka ba ka tsela ena le nka yona ya motshana jwale hobane jwale ona tsamaya hohle le koloi ya ka e nka fela mono ya motho fela haeba o ka wa ya kwana a ka nka koloi ya itsamaela ka yona empa qetellong ya letsatsi haufinyane ke kgola ke le mong se fetileng ke o la taba ena ya ho China mme ga ba nna ga monka a mme mantswana a hlabise gore a ebo motho eno jele ke ona le bothata ba gore ke bona a tshile la nka tsebo gona ho etsa etswang ka ena ka nete o la nna ga ya clinic mane mo ana ntseng a tlabisa teng ba ba ha etsuwa ditukiso ngaka a re o mo isa tshepong gore a tla lo etsa empa ka lebaka la bothata ba hae ba taba ya hae ya tlo e la ba motho a lwanang haholo ba le o tlamiswe mo ne le hore ne le ntwa ha lo ya ha fumana ditshebeletso ka nnete ha e sa le ho fella hana mono taba ena ntate Mmope e re tshentse haholo re le setjhaba sa Hatsolo ke kgola le tlasa borena ba ntate o isa ka nnete ke tabe re tshentse hore na re qetella re etsa jwang hobane le nakong eno ya tsamayang ka matsoho tla fumana go bodugo bona ha bo sa le ho hang ene le bana ba utlwa hore e sentse le taba tse ding tsa hore bana mmele wa hae o sitwa hore o etse wang o hlokomele hantle ka lebaka la hore madikgwa nna kwa tabuileng ha ntsa tsamaya a se ka nnete ke boemo bo seng monate haholo mme wa ka go qetellong ya letsatsi wheelchair ena ya ka ya etsa bobetere le ha ke ne ke sa tsebe ha nka ka tseba bona yona ka nnete o bile jwang hobane ke bone fela yona tshwantse a tsamaya ka yona ga se motho ya hlileng a dulang lapeng e hlile ha taba eno ho be le nako ya hore o bona hore bophelo bo teng o kgona hore a bue o tla mo utlwa le wena ha bua le wena hore a ka re ditaba di hantle neng fela ha ona tseba hore na go la etsala jwang o hle ke motho a tsamayang jwalo fela jwale boemong bona ba ditaba le setjhaba le re le se le hloka thuso ba le bophelo ba hae bompe bo boloke ke utlwa gore dikole di mo fose mo mme mathabo ke nnete jwalo ha ga tsela fela o tla fumana le ga tsela dikoloi hle di ya mofosa jwale neng ha ke re le bosiwa itsamaela ka ga tsela ka mono ha ona motho a ka nagana gore motho o ntse a tsamaya ka nako eno o tla bo se o fumana fela a sa le ka ga tsela go ke ditaba tse bohloko ka tsela e kgethile e hlile re tshwenyeile mme wa ka re tshwenyeile ka nnete re kopa fela motho e bang a ka ba le thuso a re thuse ka ntate Mokgotho mme ha le sa le di beile jwalo ka nnete re le buile haholo go dumela gore Momamedi o utlwile taba ena hantle mme Malekgoa ke a o leboha Mamedi tseo ditaba ke tsa kamane ka Hatsolo kwana Maseru taba ena e ne ile ya bonwa hantle bele ke ntate Tshelemphaki bela le tsietsing a kopana le motho ka meso re hele motho yo ka meso ho etsahala ba mme bele le hakola ditaba la lokela go le latelle taba ena le fumane hore na ebe ho etsahala bang ka monna yo wa Mosotho mme he o so utlwele lelapa ka ntate re tshedisitswe Mokgotho hore ba hloka thuso jale Mamedi he ke ka mo ditaba tsena di dileng ka teng ha re tswela pele he nna ke la re ntsha lephola metsotso le 10 pele hora ya bo tshelela kwa no Africa FM
Afrika ke putseletso e mametseng ga jalo mmamedi wa Maafrika jalo ke totla ke ba leng tate le boruphetang le motlatsi wa mokamedi wa sekolo ka mane ka Mphaki ge ke go utlwana batswadi ba tlo tshware ba tla ba le phuthauneng tate phetang ke wa moela ho re ntsha lephola ka jeno ya moela o amoela go matha ha ge ke go utlwana phutha e tlo baneng sekolong go matha o phutha e tlo ba ka la pele la Lwetse ke leng ka la boka go bikeng yona ena yang go mo teng re lebeletseng batswadi fela e seng batswadi ba tle le bana batswadi fela gore re tlo shebisana taba ena ya tshenyo ena e entsweng ke bana yang go e ge re utlwe a go be mo mamedi ho ha ga tse sentsweng ke ba rutwana ke dife go le batho ba qadile ka go tshwatsa difestere bana ba diphaposi tsa go rutela ka go fela se ke tlola ka moga gore ba ikgotsofatsa gore hle ba ditshwatile diphaposi tseo tsa go rutela ke mona mo ba ileng ba kena phaposing ena e bilang matitšhere eo ha re kadima puo ba tla ba ke staffong le ka ofising ya mongodi le ka ofising ya mosuwehlooho di batla dikopane ya mookamedising mosuwehlooho nnete di batla dikopane ba fihlile ka mono ba gotetsa matitšhere ana ba le teng ka mono a kena bana ba ntse ba iphuthumaditse ka sefuthumatse sela sa parafini ba fihlile ba gotetsa ka sona ka dibuka tse di teng ka mono ya ba bjale go a tšha e le gore ba tšhisitse diphaposi tseno tse se ke di boletse e phaposi tse pedi tsa go rutela le phaposi ya motlatsi wa mosuwehlooho le ya dihlooho tsa makala le phaposi e neng e beile dibuka jale tsena tse ba kadileng go tsona ehle di tšhelelo re ga ona letho le o ka re le a bonagala gone le teng ka mono mme re a utlwisisa gore ka gara phaposi ena ya dititšhere mo di itlhophelang go ya mosebetsing ka teng ba sike dibuka tsa bona tse ba di sebedisang go ya mosebetsing ba segile ko tepa yohle eo ba e sebedisang gore ba thuse bana ha eyo ga re bua jeno gone mathabo tepa yohle ya ofisi ha eyo gore go setse mehao eno fela ha e le thepa e re reng ke ya ofisi ya sekolo ga gona banna e be bele le tlokala ka o se o letse ka nnete re tsieleile re tlaletse re baketse fela ga re tse yona re tlo nka eng re e kopanya le eng ga boema e le bona gore re tle re bona gore na ha ebe re qala na re ka kala jwang ko ga re tse go matha ba rutwana ba ke ba sekolo se ka fela ba ntseng taba tse ba rutwana bana ke ba sekolo empa se ba sekolo ka fela ke a gola ba lo ba etseng ke tsena ga ba fete dinoko tse 10 le kgolong ba bana ba gone ka fela se ka kotlo ba ne ba re ba tsekang ga ba tla senya thepa ya setšhaba go mathabo batho bano ba re timmele monyetla gore fela go utlwa gore na bothata bo ka gobane letsatsi le tsadile gantle empa re maketse fela ka morago ya 10 le motso o mongwe ga re se go utlwa bjale kapo ebile nna ya se ke bona ke bitswa ka matso ka morago titšhere ke bontshe bona festere e tlhotlileng moo ga re ntse re shebile festere e tlhotlileng ke a se ke bona lethalagadi la majwe le tla le re lobile ya ba bjale se re qala go loto ga re sa etse ga o phethela ditabo ka reng ga ke phethela ditabo go le mathabo nka re ka nnete re tlo kopa gore batswadi batle re tlo shebisana taba enana mme ke eme gona kgweng enana e kgolo ya maafrika ditšhere se ka ba re nana yang go mathabo kgweng ena e kgolo phutsalatso ena e kgolo ya maafrika ka nnete ke ne ke itsa ke re bohle ba nang le seabo le kobo ya bogadi ditabeng tsa thuto le thuto ya ngwana mosotho le bohle ba boithatelo bo botle ka nnete e ka re re ka
ba kopanyang dithebe a bona gore na ebe go lokiswa jwang tshenyo ena e entsweng ke bana gore bana ba sa kenang ba senang molato ba sa kenang taba enana ka nnete thuto le thuto ya bona e se ya ameya go feta ka mo e seng ya amedi ka teng gona jwanong go mathata tebelelo e tla ba gore go na le babelelwa ba matsong a sepolesa e tlhophilwe ba ka nnete re ntse go se le bona babelelwa ba matsong a sepolesa empa nnete e tlile re se etsa taba ena gagolo re thetsane ka magetla le sepolesa le morena wa magalong mona morena Sima le boto le kala la thuto le bongodi ba dikolo ka tshepo yotlhe ya gore qeto ya letsatsi e tlile go na le mo re tlang go phunya ntoloso ba gona teng gore re bone na re ya kae ntate Phetang ka nnete re swabile haholo ke taba tsena tse entsweng ke barutwana ba Kolosena ka nnete di a swabisa ka nnete re swabile ba botlhe mme go mathabo haholo jang ha ba sa ka ba go ba etsela e se ka ba eng fela e ka bontshang gore pele ba tla ntlong ena e ba entseng ena e ebisitseng nagang ka bophara ke go yela ba etsa la e se ka ba se tsibanyana fela sa go bontsha gona ntho sa ba kgotsofatseng ke a leboha ntate ka ke go mathabo wa bona he Mamedi yo he ke motlatsi wa mookamedi wa sekolo se phameng sa Mphaki ka mane ka Qothing ke bua ka ntate le bugo Phetang re hatela pele Mamedi hobane nnete ihlile re sana le leeto le letolele tje sa bana re tla tsamaya metsotso e tsheletse pele go raya bo tshelela ke potlakela ka mane ka tiane tla ke kopana le ntate Machedi ke itse ntate Kgatibe le mpiana ke tsebe mo ateng maoto ya baka nna tla go jwetsa ka setopo sa mosadi se fumanweng ka Afrika Borwa Mamedi e mene metsotso pele go raya bo tshelela mme ke tla ke bua le ntate Malakwane Machedi ntate Machedi ke wa moela go ntsha lephola ka jeno re tle re utlwe ntate re utlwile go mapolesa a qeteletsa a phuthile karolwana ya sephaka ke nqa e feng sephakeng o ya lehetleng ma se fumanwe se le hokae se tshetso ka hara eng haeba se tshetso le teng ke sa jaaka mofumakadi kapa ke sa aponetsa senetile ba bontshitse gore ba tla loketsa boithuto gona e fela sebaka seo e le sona ebile ka re batlileng data nka bolsa e di sa felela se tla utlwa maponesa go gona e fela fela kapa se sona ke gola se mo Mamedi a tla lakatsa go se tseba mono mo e bantjanyana ga ka ba ya kukunisisa na se bona etse sentse se le maemong a matle kapa se senyehile ke lesapo fela nna ka sena ke tla le sapo le ka se senyehile ba ke lesapo le ya lesapo se le agale o le sena le ga ya senyeha ke ba ke thapo e le go he se re tla lebella gona sepolesa se tla re ho etsala bang ka phaka sena go potsa mo Mamedi fela gore na hana ke dikarolo difeng tse siyo tseo di ntseng di batlwa le ka jeno tse siyo ntate Machedi a kere molalana o no le teng
ntate ka nnete ke taba tse bodutu empa he ha e le mona ho ka nna gare go ka nna fumaneha tse ding re tla utlwa e re ke utlwa fela ntate ke nnete o ya gabile ke kopa o kwa e phete gape taba ena ne re rena ha e ba e le karolo ya mmele woo go tlo etsala bang ka sephaka seo ntate ke a leboha ke a leboha ntate Matshedi wa utlwa mamedi hodima hlooho hore ke a botshelela re nanabela bohashana ba ditaba bo go lelapa la mokgotho le phelang hatsolo masego le ga le sa tseba hore nna ke manya ka phekola morwa wa lona matlo a moahi wa bobete mahahleng Thabatseka a tšhele ha pholoswa thepa e fokolang ya wona sebini sa mmino wa famo se leboga phutselatso ya maafrika tsena le tse ding metsotsong e 30 ka morao ga botshelela phutselatso ke moafrika FM ya ditshebeletso le bosebeletsi ba setšhaba ke tlotla ke bua le me Mahading Kgabu o tla re bolella ka ditaba tse etsaetseng mafelong a beke ka la botshelela lena le fetileng me Mahadi ke o amohela go ntsha lephola ka jeno o bo so phaphamisa lentswe mona bamamedi ba tsebe utlwa taba tsa hao he ha re ke re utlwa hore na basadi bana ba tlase dilemong ba matedile ha seiso e ka ba fumane dimpho tsa mofuta ofeng tse kenyeletsang eng tse tlahle di ba thuse nako e telele ke a le bona mathabo ha o dumelle ke bamamedi ke dithepa tse mmalwa ga se tse ngata haholo fela tseo le tla ba thusa nakonyana le nako e telele hape na be ke utlwa le mathabo wa utlwahala mme ke a leboha ke phofo ya papa ke moroho ke sesepa ke vaseline ke diphahlo a ngwana nna go ba seng bana le bana empa ba ntseng ba lebeletse go bona ba ntse ba fumane diphahlo tsa newborn tsa ba ntseng ba lebeletse ke na le hape dintho tse ba di fuweng ke sethopo le difate e le hore ba itemele mahabona e tle le ha footprint se le siko le bafani ba yona ba tenne ba hlokomele ditholwana tseno ho sa di tlo ba thusa ke batho ba kae ba unne molemo o e ka ba ba ka ba ntse empa ka lebaka la ho re sa le la ka ta le ba bua ka lona e ne le batho ba ka ba le ba neng ba le teng empa ke batho ba tlo una molemo tabeng ena mofani o la re o etsa se hobaneng ke mpa ke sa mo fumana fela me dintle fela he o bo ke dumela hantle a boletse na le baka e bile lefe Footprint of Hope ka bo yona e tsheetsa the girl child jele ka hela o tlo opole o bua le Basotho o tlo ska ba kwalla ka ntle ke re mokgatlo ona o ikemetseng ka bona o tsheetsa ngwanana ka kotloloho jele o tsheetsa bana ba banana ba entseng bana dilemong tse tlase mme kgweding ena ya mosadi wa Maafrika ba le ba ikgethela hore ba ke ba thuse batjha bona bana ba entseng bana dilemong tse tlase ka mokgwa o jwalo ha o phethela ditaba tsa hao ka reng ka nnete re leboha haholo Footprint le Afani
le batshehetsi ba yona e se ka mosebetsi o jwalo o ka etsahala hohle. Mme ke ratile haholo mme Mathabo ha ba sa ba fa feela dintho tseo ba di jang tsatsing lena di ba di fela. Ho bile le karolo ya difate le hore ba itemele merohonyana e le hore le ha ho sena motho ya ba fang ba nne ba nwesetse ba je le bana ba bona ba hole. Mme wa tseba ke lebohile nako haholo ya ho buisana le rona ka jeno. Ke leboha haholo mme Mathabo. Wa bona he Dankie. Mamedi yo he ke me Mahadi Nkgabu ya neng a bua e le mohokahanyi mokgatlong ona le batho bao ba fuwa ke ka moo ditaba tsena di leng ka teng wena mmamedi wa Maafrika. Mme re sa boela re tswela pele metsotso e supile ka mora hora ya bo kaese ya bo tshelela ha ke mathele ka mane ka diutlwana taba tsa teng di re Mamedi phutsalatso ke ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba Maafrika FM ke tlotla ke bua le ntate Lerato Lekgowa ya tsebang ka la Phaila. Re utlwa rona o re Moafrika bua ka Moafrika mona hore hey Moafrika wa eleboha nako yohle mo tsheditse bohlokong le monateng tate Phaila ke a amohela ho re ntsha lephola ka jeno. Ke a leboha mmese ke a o dumedisa ke be ke lebohe bamamedi ba radio ba Phuthalatso ena. Ha re ke re utlwa hore Maafrika e hlile yo tsheditse o bolelang Ka nnete mme hai leeto la ka le letelele e se bile ka le letelele empa le le kgutshwane le Moafrika fela empa ha e sa le mphihlela ke maketse fela hoba e ntisitse mane jwale ke yane e mpehile hore hona jwale tjena ha ke se ke re ka ho e hlalosa ke hore batho bohle ha ba nsheba ba lokela ho beha letsoho phatleng ka lebaka fela la radio ena ya Phuthalatso ena ya Moafrika ke rata ho leboha basebeletsi bohle ba Phuthalatso ena le mohlophisi e moholo ka hore le ka hore hle morena Modimo a ke a le tsamahanye ka senetefatsi se beng ba ka hore le ka moso hobane ile ka wa ka lena ka mona Maafrika e sa le ntse le pela ka mo jwale ke ntse ke boetse ke wele ka lena ka le lehle kapa ke phame ka lona ke ketekile ke ntse monate lapeng mona ho ne ho le monate Maafrika e ntse e eme pela ka mo ha ke tsebe na nka e hlalosa jwang hele mme ka mantswe ana hore ka nnete wa e leboha ka nnete ke a e leboha morena Modimo a ke a hela o ntso le teng ntse ke le teng ntate o santsane o fetisitse diteboho tsena ha re ke re utlwe ho ne le ha le santsane le re le a keteka ya ba o so hlaha taba mona ya monna le sethunya ho thwe monna o no etsa labang ka sethunya se o tlwele lebitso la hae yena e ka ho thuila tsietsana le ntate e mong wa ka mona ka ra tshebetso mona moketeng itse ha ba sa ba hlolana ba auti eno o sa supisa ntate yane ka letsoho thekeng a re wa e bona ntho e jwale itse ntate ha e sheba le mo ga ntho ena ke sethunya ka nnete ke ha ba mo tshwara mono ba mo tsekisa sona ba ho founelwa maponesa a be a tla tlo tla senka jwale ba ile ba fumana a sa le siko e ka ho tsuila fasolla a le siyo bo a se a le siyo a bona jwale empa maponesa a hlalositse hore a ne a tla kgotsofalla ho fumana motho eo le sethunya se fela ba hlalositse hore ka lebaka la hore ho thwe ke motho ya sa itekanelang ho tshwana le ba bang ka ntho e nngwe le e nngwe
ba tla e bona na taba ya hae ba e sebetsa jwang. Empa ho utlwisang monate ke hore ha ka ba etsa letho ka sona. Go utlwile hore ke motho a sa tsebeng ho bua na le bokoa ba puo. Pele o kopana ka le sethunya seo batho ba tsebang ho bua le ena. O lokile ho hlalosa ka nnete mme hore sethunya sena ha se sa hae, se ne se tlisitswe tukisong ho yena hoba yena ke motho wa bohlale ka hore dintho tse ngata wa tseba ho di foshara ka nnete ya di etse. Jwale e ka ho thwe se na le mathata ha se le jwalo. Ho na le phoso ho sona mono, jwale monga sona o na mo file sona hore a tlo se lokisa, a tla tsebe ho mo lefa. Jwale ke mona ba o so tla tlameha ho lo batlana le monga sona. O ne utlwala se le molaong kapa jwang? Ke ka a se se molaong. Jwale ho se ho taba bobebe ha e se le yena a hlalosetsang beng bano ba ka ba hlomphi bano ba motsotleng. Tete Phaila, ha o phethela ditaba tsa hao ka reng ka bokgutshwanyane? Mme ka nnete nka rata hore Morena Modimo a nna phahamisitse letsoho la hae ka ona mokgwa ona ono fela. Le barati le bamamedi ba Thutalatso ena ya Moafrika, le bona banna ba nrapedise. Ba nthapedise. Banne ba nthapedise. Ke sekebe ka fosa ho feta ho nepa. Ke sekebe ka batla lefifi ka hara kganya, empa ke batla kganya le ka hara lefifi. Hobane ke batla ho iphumana ke le setsing. Jwale ha ke so ka ba ke ipona ke tseo. Ke ntse ke lakatsa ho ipona ke se ke tseo. Ho nepa. Wa tseba ntate o di beile ka nnete, ke a leboha. Ka nnete ke lebohile haholo nkgono Mathaba hle. Le wena ke ka o lebala ka hara taba tse monate tsena, ke a o kenyelletsa. Morena o etse ka hore le ka ho bohloko. Amen. Ke a leboha ntate. Ke lebohile ho nna. Mamedi yo re sa tswa buisana le yena he. Ke ntate Lerato Lekgowa, o tsejwa haholo mminong wa di-Koreana mona, mminong wa Famo ka la Phaila. Mme mmino wa hae ke mmino o ratwang haholo. Mamedi ke motho o itetsetsa katara le Koreana. Mamedi, metsotso e 15 ka mora hora ya botshelela ke atla. Ke potlaketse ka bobete, taba di teng ka bobete. Bona ka ha o sana mohlang re tla tloela ho bua ka taba tsa bobete ha Morena Matlotlo le Tima. Re utlwile hore matlo a mararo a tjhele mme a tjhisitswe ke batho ba tsebang. Ge ke go utlwa hore na hantle sesosa sa ho tjhaha matlo ana pelaelo e ka na ba efe. Morena Matlotlo, ke a o amohela ho re ntsha lephola ka jeno. Ha re hle re utlwa na e ka na ba tsietsi ebile efe. Maobane ke kgola ke profensa Pretoria, kgola go Popeyes. Ha ke fumana mohala o re nka hona le bana ba kobelletse ka tlung a gagata. Ha ke thola tlhaloso e le ka batho ba ba gagata. Ba ke fita sebakeng sa ketsahalo ke fumane ke kopana le ba babedi se ba baleng. Nna ke ba botsa ba ile ba hlalosa fela ka nnete re go kobelletse mono ke batho ba motseleng. Empa ga tsele ho ke fitlhella mono ke lekile ho bua le batho ba ntse ba tjhetsa mo. Ke ba mmana hanyenyana ka batho ba mana ba mme fela o sena ntho ba e etsang bona ho fitile. Mme le ntatele ya le monse hobane mono ke re fela ke ke nka tswa mpiyana ka le ka ho tshila. Ba ka moka nakonyana ho tloha ba mani ba ho fisa ba mani ho tsena batho ba na ho ntse o tshileng pele nngwe tse batho ba na ba tsetsa ba se empa ha ba tshile ba fungwa so tshile ba sa tshile matsedi ya mama di a ke tse mpela ba sa mamedi ono tshileng pele nngwe ha mabedi se ke le tsinga le se ke le dilo ba empa ha ka go tlonda teng mo go tula tsa ga ba betse go ntona ngwana e mongwe a tsinga tsa mo empa ile ha bana ba sa ba saela ka mone ba ngwane no a phuwa go tshepa fela ntse ya kwanta le nngwe tsena di ding thepa ya tsile ho tsa ka etsa ka fela
e le go ba tsamaya di dira o utlwala batho ba ne le batho ba tsebang ka yo ka ha o boletse morena wa ka pele le go hotsa kwang batho ba tsebang antente ho ka se mo ha ba jana pula ba le ngwana bo bona a bona ba go nang le pele hore ba ba go ke mogana wa ntate me ya tshitseng ke mme ka mai tsene mo tsene una le pere yung ya mai ke mo ngwana mo e tsile file bon pla sta bu ke kan ke lo bu asa hona handa tino u go to le pere ke kana ba ke sta bu ke na mo shene na a le nga bala ya mo tino pero ke yona e ka ba ho ba itse e ka ba ho e nngwe hape ke re e file di sa bu ke magolo ba ne ke tlhalo se pega en ka ba nang tsa bua batho ano ha ba le handa mo no so ke ba na ona le ba bilella ba seng ba tshwere malebana le ketsalo tse o go ma ka ba tla ya ga go itsenya go le tsena ha o tsoga ba le mo ga tshaba ha re ke re tle pele ke tla potsong eno hobane ke utlwile hore ho na le motho hape a hlabueng ka thipa mane a kgaisanyane le go gagatwa o bile o kene setsing sa kokelo ho mo ho etsa etsi dife hantle mo ka go nona le dinyana motsenyana mo gaufinyana dinyana nona le dilonyana le nona o no di taba le masana mo go tshuna thibile diphofo ka pele a tsitisa tshaba di ka se sa ka le ke mo bitse mo sheneng a se ke mo bitse ke mo thanda a ke mo bitse o da a shinyana ba ha ba tseng diphofo ka pele di tsomate o mato ya ka bua yena a le ka go magaleme bosibu ke a fumana melaetsa ka mpa ke fumana pahala hape ho motho o gagatsi hampe go kolwa ke mang le fulla hloho ba thipa motho mo a tswala ka melane pero ke ya ning e campo ke a ting campo ke a ka e mbana ba machito na mato mogana wa ka ha o phethela ditaba tse go tlo bobedi ba diketsalo ntsena hona batho ba seng ba tshwerwe a kege e ya go ha o phethela ditaba tsa hao ka re ke a le wa go ja ga ntse ka bua nyenyana gore mo ka le re ding dia ga thu taba e ke tholang mona maganga mona ma a se go kgathatsang bona ditabe tsa mofuta o kana taba e tsena ebe motho a se di hantle ke mang e re tsana jwa mo go la sa nyane o tla ditaba tse sa ke tse di thagolo e se o dile ngwa ga ya hona go gore taba sa le so thumona go thajola go ga magana taba tse ntšha e tsala tsena ha o etsa tsena a ga hlomelane ka bona maemo ha le tsena ha ba transport ha yo sa le mapolisi mo ke tsa jwa mo tsenya ba bogolo go transport le ke maphatlha tse ka pelenyana ha ya ba ga bona go bete ka na hona le botsanya o ba nke ke ga tsenya ba bogolo ha o be ana mo goganyana fela a se go le sa e ka se ba ke tsena se ka go ma ntse a dintho tse tsalang go tswa botšheng ga ntse mo la ke tsa ding go go tlhalo ya tsa ding tsa ding go tla bo bantse go tla bo tsone go se sa ha monate go ka mo bete fela be re mganga mona le go shepana mo go kopana ding ga ona mo phisa tsanang ka gona ge tsa ndwang go go la tsanya le ding ha ba le motho ka ba o thotse no mo go tsa ka le bo ya ka ga tio mo ile ka bo hlokwa go ne ba le tse ma se ka mo ba ga ke patele no mo ga ya mo ka ena ke go bona gona ka mo hlahlela maemo quality a ke ntle ba tsena tang go no fela ke gore ke kopa go ha ba gona le go tswa mo shotse ka kana ha ga ba pitse maemo bona mona nka tswa le ambo mo ba bane teng mo thata go phela mona e sa jena go tsamaya sala ka shwe se ka ba thata bele se re ipotsa bona ha o tsa go kgatsa go tsamaya ka shwela ba popo mane ha o go go tsa ka shwela ha o tsa ka o go tsa ka shwela so o tsa bona o go kopana ndate ka le wango date ke le bona kwa ga go lo ya o buisana le rona ka jeno ya le wango wa bona ndadi mamedi ke tseo tse etseng ka bobete mahahleng ha morena morena matlotlo le tima ha mmoho le mane ha kgwaisanyane ke taba tsa mono bobete ka nnete mamedi o di beile ka mokgwa o mo utlwileng ka teng nnete ke hore haeba ke gona o tsoang ao o fihla bele re se re qetile
ga o tshwana mo re ka hlolang re ka ya teng ke mpa fela ka hara baeti bana bohle be ke bileng le bona ke sa ba le ntate Kgati Belempi. Tate Kgati Belempi na tla re beha fela sehlohlolong sa ditaba tsa mosadi ya neng a ile a kwetelwa a Malehlakana mane Bothabothe. Mme jwale ho hla jwale a se a timetse mme he re utlwile hore setopo sa hae se fumanwe ka lehlakoreng la Afrika Borwa mme se isitswe polokong ya ditopo hona Afrika Borwa mane mamedi wa Maafrika re fela re lekole fela hore na ekaba tsa ka jeno di ne di tsamaya ba metsotsong e 25 ka mora hora ya botshelela. Sekolo se phahameng sa Mphaki se re batswadi bohle ba barutwana ba sona ba tla bitsetsa phutong ka Laboraro lena Mmamedi ya shebisana na jwale ho tla sebetswa ba ntabeng ena ya ho tjhiswa ho sengwa ha thepa ya sekolo thepa ya setjhaba mme re buile le ntate Leburu Phetang le motlatsi wa mookamedi wa sekolo seo. Re buile le ntate Malakwane Matjhedi ya itseng sepolesa sa Tiatiane se qeteletse se latile karolwana ya sephaka se fumanweng moeding wa ha Tsikwane le ha Mohatlane ka la 28 kgweding ena. Ra bua le sebini sa mmino wa famo se tsejwang ka lebitso la Phaila sa diotlwaneng ha Kgwara Ibere ya se itseng se le ba Africa FM ka tshebetso kapa ka tshehetso e matla ya yona ka mehla bohlokong le monateng. Ke tate Lerato Lekgowa ya tsejwang ka la Phaila bela ka se re boletse morana wa Bobete Mahahleng Thabatseka ke re sa tswa buisana le yena e leng ntate kapa morena Matlotlo le Timareng ka netubelo sa kopa thuso ba le rona ha bothata e se le bona bo le teng ka ga metse ena ya e busang na ho lokela go tswa ka lefela khalo jwale o sa tsieleile morena. Basadi ba tlase dilemo ba matedi le ha se iso mafeteng ba abetswe dimpho tse kenyeletsang dijo ke o mongwe wa mekgatlo ikemetseng ka la botshelela la 28 kgweding ena mme re buisane le Memahadi Nkgabu le mohokahanyi mokgatlong ona le batho ba ba faneng tloa mona ba lelapa la Mokgotho le Manhatsolo le reng ha le sa tseba hore na mora wa lona Mmope Mokgotho o tla phekolwa ke mang lefung la hlooho le sa le motshwara o tloa botjheng ba hae. O dilemo di 50 ka moo ho boletsweng ka teng he wena Mmamedi wa Maafrika wa tseba nnete ke hore re fihla pheletsong ya re ntsha lephola ha se la kgetlo la bobedi se bolela hore ka nnete mosebetsi o phethilwe.